Adorang sotapuka perminggota, tapahohom marohata, martangiang mahita di bagasan rohata be. Amin. Saluhut perhalado HKBP Serpong Pasahaton. Selamat hari Minggu pasapuluh dua Hondung Trinitatisma. Tuhita saluhutna amanami, inanami, dohotna posobulung nama dohoti permingguan sadarion. Marede mahita sian bukwede nomor 112 ayat sada sahat tutulung. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna, Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Parangehon hamuma na tamadi Tuhani,
Marguru tu sadok lomoni rohana, marparbuehon parbue marhite-hite saluhut ulaon nadenggan. Oloi hamuma Jahoba marhite-hite lasni roha, robema hamu tujolona marhite-hite olop-olop. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo na sohatu dosan, na sokal jalan na bonar. Di alohodo na gijang marroha, jala di patibohodo na serep marroha. Ala ni ihu pangido hami tuho, sayramoti hami, asa unang jukat hami, asa unang gijang rohanami. Alai togu-togu hami marhite-hite todim, asa uduk, serep, tobok jala burju rohanami di adopan ni halak saluhut, ala anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede hita sian bukwede nomor 134 ayat sada dohok tolu. Tatangihon ma patik ni debata, imana tersurat di Pesalmen 26 ayat tolu. Ai sai solpado di mataku dengan basam, jala marparange ahu di bagasan hasitongan me. Ai sai solpado di mataku dengan basam, jala marparange ahu di bagasan hasitongan me. Ido sahatna, atong rak mangido gogo mahita tu adopan ni debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahobar tu patikmi. Amin. Marede hita sian bukwede nomor 172 ayat 2 sahat tutulu.
tato poti ma dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo na suhatu dosan, para si roha na sumurung, ama ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Hami halak pardosa na dangolon, rotu jolo ni habangsa habadion mi, manopoti jala manganggukon dosa nami. Masay jojot warsahi hami ho, marhite-hite pikiran, dohot hata, dohot pabahenan nami naroai. Dang huhaholongi hami ho sian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gogo nami. Nang dongan nami, dang doson diri nami hubahen hami. Dibaheni tamado rimasanmu jala uhumanmu hami tuhamatean saleleng ni leleng nai. Alay na maporus mahami nuaeng tuasi ni roham nagodangi, mangido sian nasa rohanami hasesaan ni dosa nami saluhutna. Say urupi mahami paubahon rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham, si Pangulu hami dohot ala ni guarmu nabadiai. Ale Tuhan, say asima roham di hami halak nadangolon. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Songonodo hata ni Tuhan Jehoba, nunga pola hupasisi akka pangalosim songon obun, jala songon obun manorop akka dosam. Say mulak mahotuahu, ayahu do si paluaho, hasangapon madibata na digijang. Amen. Maredes yang bukwede nomor 385 ayat 2. Tatangihon hata ni debata, turpuk epistel diari mingguon, imana dienet sian Johannes onom ayat 50 sada sahatu 50 alu, tajahama marsikap soring. Ahu doroti na mangolu, na tua sian banua gijange, manang ise na mangaton rotion, ido mangolu saleleng ni leleng na. Ia roti silehonoki, bahen hangoluan ni pertibion ima dagiku. Dumi marsulma angka jahudi sama nasida ninama behama behani halakon mangaleon daging nai panganota. Jadi didok Yesus matu nasida, natutu si tutudo hatakon natuhamu,
Tung naso dapat hamu hangoluani, molo so dipangan hamu daging ni anak ni jolmai, jala so diindup hamu mudarna. Dapotan hanguluan saling na do banok na mangton dagiku, jala manginum udarhu, jala pangenok kudu ibana diare parpudi. Ay si panganon natutudo dagiku, jala si inumon natutudo mudarhu. Manangisi na mangatur dagiku, jala manginum udarhu, ido namuya di bagasan amu, jala amu di bagasan ibana. Songon parsuru ni ama si parangolui diahu, gabi mangolu ahu marhite-hite amai, songon ima mangolu marhite-hite ahu namangaton ahu. Ondo lubuti wat sian banwa gijang, alay Lendak tu songon na diaka opui, ay mangan do nasida tong do mate, mangolu sa leling-leling na do namangaton rotion. Ido sahatna, martua do akan na tumangihon hata ni debata, jalan na piopsa. Amen. Maredde hitas yan bukwede nomor 205 ayat 2 dohot tolu. Tahati dakon ma haporsiaw tai, songon nahin nati dakon ni dongata sa haporsiaon di sandok portibion rak mahita mandok. Au porsea di debata Jehoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, natu mo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehoba na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean sianton di porbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panghuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinursilang, na tua tubanua toru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamun debata Jehoba, amanai pargogo na sohatu dosani, disima ibana, pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di tondi porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mangolu dosogot daging ni halak nang mate, dohot di hangoluan na sora suda. Amin. Tabegema tikting na masa di huriata. Parhalado HKBP Serpong pasahaton, selamat hari Minggu, jala selamat mendohoti parmingguon di bagas joro dohot napatupahon parmingguon di bagas taganup marsada-sada. Laos huhutma pasahaton nami sian parhalado, selamat ulang tahun turuas ni huria nama ulang tahun dari hatutubu dohot nama ulang tahun parsaripeon di mingguon. Diramoti jala di pasu-pasu tuhat tama hita saluhutna. Titing Minggu 10 Agustus 2024. Naparjolo,
Goar ni mingguta, ima minggu pa 12 dung Trinitatis. Sadarion minggu 10 Agustus 2024, masuk mahita tu minggu pa 10 dung Trinitatis. Nomor 8, hasi tolu sadaun ni debata ama, anak dohot todi porbadia. Topik minggu sadarion, ima manadikon neang ni roha jala mangihutod dalan hapatason. Baduahon ruas napida. Mamukka sadarion minggu 10 Agustus 2024, keluarga galung napitu inang Yanti Friska Purba, Sianwi Nasaret, dangbe tarsurat nasida gaberuas ni HKBP Serpong, ala nunga pida nasida tu HKBP Dolok Jetun, Resort Dolok Jetun Distrik 20 Sia Deli Serdang. Napatuluhon padedion namagodang dohot makatidakon haporsion khusus. Di hari Minggu sadarion 10 Agustus 2024 di kebakti sore pukul 10.07 patupaon ni huriatta do acara tardidi tu namagodang. Sekaligus makatidakon haporsion khusus. Tu yanakon ni huriatta na tongon di bagasan parmahanion ni huria ima Pina Dewi Ariana dohot Dedi Labok Panggabean. Napaupaton sumbangan buku. Di jalo huriatta HKBP Serpong do sumbangan buku sian keluarga Rudy Hart, Edgar Hutagalung, Inang Marlis Marpaung, Wik Bethlehem. Godangna 10 eksemplar. Parhalado dohot ruas ni HKBP Serpong pasahaton hata mauleate saya dipasu-pasu tuhat tama hita saluhutna. Napalimahon Batak berlari. Dalam mendukung kegiatan Batak berlari na diselenggarahon ni panitia One Love Spirit Hope Community di bawah naungan ni Huriah HKBP Pasar Rebo Jakarta Timur. Manogiho saluhutna ruas ni Huriah HKBP Serpong lao madohoti kegiatan Batak berlari. Marhite konsep Charity Hybrid Fun Walk Fun Run. Nah dipatupa di hari Minggu 5 September 2024 bertempat di Kibik BSD City. Pukul 5.30 saat pukul 11 WIB. Flag off pukul 6 WIB. Berikut link pendaftaran batakberlari.activity.id. Kegiatan Batak Berlari On terbuka tu umum laho mendukung gerakan hidup sehat, laos huhud, mardonasi tu ulon pengembangan program HKBP peduli difabel melalui HKBP Distrik Walu, Hobar, Tusi, Bukotarma, But. Taringot tu informasi dohot pendaftaran di hari Minggu 10 Agustus 2024 dung sidung ibadah Minggu. Hirim do rohanami retahi tasalukna ruas ni HKBP Serpong laho madohoti kegiatan Batak Berlarion. Napaunopon pako basion pertangyangan week. Patu paon ni huriatta do pertangyangan week masuk pukul 20. Di hari Rabu tanggal 21 Agustus 2024 di week Ebenezer nagabe tuan rumah keluarga Nyonya Rosdiana Sibuya baru tapu bolon. Keluarga Riston Yusuf Lubat Tobing, Indang Omi Wibowo Sibuea, keluarga Nyonya Delima Simanukalit Boru Silitonga, sekaligus penghiburan untuk keluarga Nyonya Delima Simanukalit Boru Silitonga. Dewik Philadelphia, nagabe tuan rumah, keluarga Aduan Sibarani, Inang Juliani Pangaribuan, keluarga Effendi Suryanto Sitopul, Inang Rohmawani Saragi. Di hari Kamis tanggal 22 Agustus 2024 di Wik Galilea di keluarga Andi Barata Tapu Bolon Inang Anna Andes Nababan. Di Wik Patmos di keluarga Barto Banjar Nahor Inang Linda Herminasari Simerakir. Keluarga Winston Simarmata Inang Yuniarti Inang Oktopen Seria Putar-Putar. Di Wik Sion di keluarga Amang Robert Tapu Bolon Inang Situa Evangelis Eli Kosita Silitonga. Di Wik Jerusalem keluarga Amang Anton Ebenezer Sinamo Inang Diana Simanungkalit. Papituhon aka ulaw ni HKBP Serpong nanayang di Patupa.
malam puji-pujian Miracle in Harmony di hari Minggu 24 Agustus 2024. Patupao ni huriatta do acara malam puji-pujian Miracle in Harmony. Imasian Yesaya 25 ayat sada maringanan di gereja KBP Serpong. Acara dimulai pukul 10.30 WIB. Marhite kebaktian singkat jala diuduti patu begehon ede puji-pujian sian paduan suara anak sekolah minggu, remaja, naposo bulung, ama jetun, paropuan, dan solideo. Tim kompetisi solideo koir gabe panutup di acara malam puji-pujian ini. Malam puji-pujian non gabe bentuk konser pra kompetisi. Ala na yang dipada pohon, ala yang dohotan ni solideo koir do penabur internasional Koir Festival di Jakarta pada bulan September 2024. Saluhutna parhalado dohot ruas ni huriatta diotang lahomad dohoti ulaon malam puji-pujianon. Marsangap marmulia maguarni tuhatta marhite ulaon malam puji-pujian HKBP Serpongon. Songonima suara ni titing sadarion hatorangan naum mapit taringot tu akka berita titing dohot titing parhepengon boy mata ida di titing naung disagihon di WA Ganuk Week. Tabege makor sian ama jetun.
Marede hita sian bukuede nomor 240 ayat 1 sahatu 2. Damai di batana sumurung, sian saluhut naroha. Ima na mangaramuti aka hati-hati duot pikiran muna. Di bakasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata di hita di minggu sadarion di mana tersurat di poda sian Raja Salomo bidusi ayat sada sahat rudi ayat onom songonon ma hatani itu hatta. Nunga di pajongjong habis tarani jabuna jalan nunga di dak-dak tiangna batu si pitu-pitui. Nunga dipotongi pinahanna pamuean jala di papang anggurna. Nunga huhut di padiri mejana. Nunga suruhan na buru-buru manggok konjolma di atas betul-betul ni hutai. Manangisi na tobok Roma ibana tuson. Tukanop na hurangan roha hatana songonon. Roma kamu. Pangakamuma sian rotiku. Jala inom kamu sian anggur na hupapang. Tadi ko kamu ma aka naneang roha. Asa mangulu kamu. Jala ihut-ihut kamu ma. Dalan hapatasan. Ima sana. Molo ditaringot tu poda Amsal
hokmah, hikmat, bisuk, hapistaran, hamalon, kecerdasan, ima donganna. Jadi di hak kami do sasitongna hata hokmah hikmat, pengetahuan, kecerdasan, ya, akal budi, doa aka pengalaman na praktis si ganupari. Na nauli na denggan. Na julu di Timur Tengah dirajumi do hikmat ilmu namar pardomuan tusi na tumibbo ima teologi jala ido na diguari ratu ilmu Regina. Ya, jala salah satu ulama ido maggobarkon tibo ni perbinutuan namar pardomuan may tu parugamon. Bahkan tabereng di buku Pudaun disarani Amsal Sada ayat 7, Sada Raja-Raja Tulu ayat 5-5, marpardumu tu nahudok hamila king doi. Ya. Tu kata ni debata, tu parsauran dohot debata. Jala umarga doi sian sere dohot perak manang mutiha. Ima na parjulu tabereng. Jala dirajumi do siat debatadui sudina taguari naking jala macarikot di pahebang. Dangadong rupani molonunga marsikola kita molonunga gudang pengalamata tadokma nunga suku be. Molonunga secara pendidikan kita sudah mentok dohonot tadi strata tulu, estolu rupani manang prof, tadokma nunga suku be. Ternyata tidak. Ade. Bahkan dohonot ta di bibelo petakas tuhorima par binotuan inna. Asa terus do sasitongna juju habis tarani. Tuhita. Nah memproses sita tungulu dohok perbinotuan na muli na duminggan. Sian sudut perbinotuan rupani taboto instead na memakai sekitar 15% utok-utok na ya. Jala rata-rata nina jolma memakai utok-utok na 2%. Jadi na tak analisa siapa dohani sitong na melebihi komputer dosa sitong na utok-utok ni jolma. Dia mulai do otak komputer terbatas do giga ni ya penyimpanan nih. Anggo utok-utok ni jolma sebenarnya itu sangat-sangat melebihi daripada komputer. Ini sampai di dok rata-rata 2% do na dipakai jolma. Anggo Einstein sekitar 15%. Alani ido dalam artian nasongoni tabereng diturpukon jujudo hapistarani parbino tuani na diguari di son hikmat. Ate. Bahkan didok disi undangan non songon na pajongjong bagas jala pitu
tiang ya ujaho di hita dia siai nunga di pajongjong hapistara ni jabuna jala nunga tidak nak tiang na batu si pitui satorus na dok naking hamuaka na hurangan roha Roma tuson ini undang ya natabereng di sisa sitong na bahwa di dalam kehidupan kita sudah kita dijo kata ni debatan nuaing marhite poda ni Raja Salomon dan ngadong nasukup kita na mentok di pengetahuan dan ngadong sahay na hurangan do hita sa sitong na di parbinotuan alay khusus di dok diaka na hurangan di parbinotuan di roha molo di bahasa Batak na lumub di dok na tubok na hurangan roha dang na hurang roha asing do na hurangan roha di roha dohot na hurang roha dia mah kira-kira di dia mah bidani molo na hurang roha doho nota takas dote na hurang roha doho ina ya itu memang dia ada sesuatu lapatan na ngapilit biar tini na hurang roha ya dan dia tusi apalagi na diguari tong nani yang roha songo ditrupukon Roma akan nani yang roha mungkin boiro berengotai tuak kajolma na naung gok galasna ya jadi dia tidak membutuhkan itu akan yang roha langgus apalagi ma na diguari jolma na somar roha ya dong piga na huguari na king na hurangan roha na hurang roha na niang marroha ya dohot nama roha itu molido nama roha ima jolma tutu na berhikmat itu nama roha nah niang roha imana super duli langgus alai didok nakin dison na hurangan roha ima jolma sasai mauas dia kapar binotoan pengalaman dohot lan lasing nai ima jolma na tobok ya, jadi suku-suku do dihitan waeng naro. Na dia do hitan waeng. Golongan dia do hita. Nama roha, na somar roha, na niang roha, na hurangan roha, manang na hurang roha. Na dia mah dihitai. Molo di Jabunami, tak pula gudang o makata itu nang padita. Molo rotamu, ngayat tusi holan ni bereng, ada pula sonon barata makan siang mak kira-kira sih imana marroha ati dak pole kod makan siang mah hita banget inda dak pole kod congoni gaya-gaya hurlang do na songoni gudang anggona marroha hola diboto kondisina dia katok do manakupi ngamaleray na taon amat taon rikot do iso pangurupion doho lan lasing nai idu tong na diguari marpardumuan empathic listening so makatai pejol mai dia sudah bisa mendengar. Untuk lepel nasongono memang rikot do kita gumudang martangiang dohot ya mengevaluasi hadiriota. Alana nang dapot sisian intelektualitas. Itu sekali lagi undangan non didok naking dison tuna hurangan roha. Napa jongjok ko bagas na naking didak pitu tiang manggobarhon kesempurnaan ni hikmati. Rumah kehidupan itu sendiri. Nah dibangun macayuli, otanga non lumobi, tuakan holo. Ya. Jala ditorus nakim guse, nunga dipotongi pinangkan na pamoyan jala dipapang anggurna, nunga huhut dipadiri mejada. Lapatan na ahinorhon ni hikmah atau parbino tuanon bukan hanya kenyamanan na tabereng disi namar perlumu tungolu tetapi juga tabereng dison hikmat itu nasihat dibata itu nikmat sebenarnya menjadi makanan kita dan saya pikir itu makanan yang paling lezat. Alai dia kana oto na hurang roha na yang roha lumubi
apalagi nasomar roha dohonotta, itu tidak benar. Nanti itu alai masalah nanuai di hamua manami kita na pengudi son golongan dia do kita rikok do tapa husor molo matsai lomoro hatta satabi holanna do honotta, katakanlah berdebat, hola kemampuan kognitif, hola pikiran, holan adu argumen do honokku, itu bukan hikmat siat dewata. Itu. Dan buh jamin itu bukan hikmat dari Tuhan. Alani itu satabi molo IQ do ojahan hikmat tanda petik. Gimana suka berdebat dan cenderung arogan. Alai molo SQ do ibana sona pinangina dan dison mangurut may mana EQ, mangurut may mana IQ do lasing lay. Selama ujahan nadang tikos sone dokon na dison laking songo jabuon takas parsaura do debata kehidupan di dalam Tuhan, menikmati parsaura do Tuhan na terindah, na paling lezat. Dia itu dohonotta terjebak ma tuna mangasahon intelektualitas na, IQ na, dan dohonokku orang yang suka dan terlalu suka berdebat. Saya pikir bahkan itu bukan orang yang pintar, tetapi mungkin orang yang bodoh. Itu sebenarnya. Itu. Maulah lana pistar setabi, dia akan melihat, dia dumingkan, dan dia akan mencari juga yang solusi untuk itu. Itu sebenarnya. Itu nata bereng dison, ya. Makanya takas naking dison, otangani nunga disuruh-suruan na buru-buru. Manggok ko jolma di atas butu-butu ni huto. Manangise na tubok Roma tuson. Manangise na tubok. Ati, tutu mulo na tubok dohonotta ima jolma na serep maroha. Ima jolma nasay makasihol yaka dohonok kumajolo saran na dinggan. Makasihol yaka pengalaman-pengalaman na baru. Makasiholi dohonok kumajolo aka parbinotuan. Ido sa sitong na diok molo na diguari na tubok. Kita mga tusya manginang lumuwi di partikyas sunaingon. Saya huingot doon ay doon niya matagusdur. Mendiang uju pemilihan hea di doon na sida sangonon. Kita pilihlah pemimpin yang daya rusaknya kecil. Ya, kita pilihlah pemimpin yang daya rusaknya kecil. Doon ay doon kondisi. Gampang do tatu si sa sitong nai berarti HP setabi di negara on ngagumurang jolma merusak. Sekalipun dohonok kumajo daya rusak na kecil. Ya, sulit kita pungkiri memang. Karena pistar di negara banyak. Akan malo gok. Di tonga-tonga di persaurat tapi gok. Di gereja mungkin gok. Aka parhobas mungkin gok, di huta pe gok. Itu. Alay mungkin dan sahat ibana tu karakter na di guarison tubok. Tubok ilapatan na boy dohonot dia punya integritas. Sarupa na pinikiran na ni dokon na ni rohana. Dohot ulaon na. Ini yang paling sulit sekarang. Natubok do ibana. Alay satabi mo li guari natubok. Bida tipis do itu nalwako rin na. Kira-kira mo li do burju tubok ina alwak do ina di partikyas yun ako. Tapi bahasa Alkitab mencatat justru manangise natubok dang didok dison manangise na pistar. Ya. Tuganuk nahurangan roha hatana songonon. Dang nahurang roha. Nahurangan roha itu orang yang selalu haus aka perbinutuan pengalaman dohlan singnai. Nah kadang-kadang di tengah-tengah diulutta realitana sangat sulit kita menjupai halak na sungonon. Ay godang do jol manang setabi. Ya, jolo di bereng dua sa ditangihon.
Dan itu sekarang, termasuk kami yang keperhaladu pedita. Ra. Ya. Jolo dibereng asa ditangihon. Molo dibereng nama katai song na terhormat ditangihon ma. Alay setabi molo kana kurang ado setabi di finansial banyak itu dang ditangihon. Ngapa saya mengatakan itu? Jolo dibereng. Oh, saya dulu nama katain na baru ya. Di sada huria hiadu songoni. Bah, setabi itong sudiru akarua si ikomanut tu imana. Asal makatai itur pekaru sudion akasi parion ni akadonganon. Termasuk akaparhubas. Alabuha, imana ada berpengaruh si. Baka satu ngado hono gereja isi ni mana. Betul ditangi hodo atopon. Alai muli ba makatai na pesong pimpinan di huriai. Bakurang, kenapa? Tuh ima, pindah do bayom musik kira-kira seperti itu. Ya, ini sekarang yang terjadi. Ya, wahado hita mampu, ya, tatangihon. Makanya saat tabi dilehon dihita si parion dua. Pamangan sada. Filosofi ini macam ulido. Asa gumodak kita sajitong na manarehot si pariota. Daripada makatai. Lain di partikis sunengo setabi orang berhikmat itu justru itu. Di partikis sunengo justru kuburan do makatai. Baru mabigi. Jol mana berhikmat somalna jolo dibigi do. Ya, dipikiri, dipahusur-husur baru dikeluarkan. Molo jol mana so berhikmat berjulu don makatai. Ya. Baru dipikiri, baru menyesal. Tarsoni itu gudang di partikesong apalagi akaina. Buat pupak ina. Ya. Ya, ale terakhir di mana? Ya, seperti itu. Itu dan berhikmat. Alani do tanganon nuaing song na dia lima na king robahamu pangakamu ma sia rotiku jala inupamu sian anggur na hu papangi. Itu luar biasa undangan bagi kita. Ya. Jalani undangan Tuhan untuk kita sekarang. Na parpudi do honotta molo dihita halak batak lumubi molo diguari na bisuk ala memang bisuk mau selalu do hita orientasi ta bui cerdik imana bahkan kesana licik ya do bere husuru teki marisa do pehami marsigaret memang ang kapediton. Memang sabu-ibu yan unak pula marsigaret edi. Aliti kiau di huta molo so marsigaret dak tabu parsorat tong. Ya. Molo jalang ruas piba mamang maci bobom mu nado. Ya, ale molo marsigaret molo do mamang maci sigaret mu agak lumayan dotong. Ale mo ci permenin narang arungi. Ya. Si pata baitu horma sigaret ni ba. Nah hudok di si berion husuru mamanur sigaret beli dulu rokok Jisamsu bere. Ya, ini yang ku cerita konon lama mana sama Coca-Cola karena haus tulang. Itu hari mana ma alaidang di Samsu, itu hari mana ma gipi. Ibu tamu do gipi amang jitu nih karena tak parisak pamugan. Ya, alai haru terberenga marisak tong. Ya, isodo dang marisak. Ya. Jadi Romai mana? Tulang nggak ada. Jisamsu tulang. Yang ada GP. Nggak ada juga Coca-Cola. Saya nggak usah beli tulang ya. Enak. Ya itu sebenarnya Coca-Cola itu tulang merusak. Itu nggak bagus sama kesehatan ini. Nah, jadi penasaran now sebesar grosir rasoni yang ngadong Jisamsu dan ngadong Coca-Cola. Lama tuh sih beberapa menit lagi. Isi itu lengkap sudi mau sigaret biarung tuh sih. Ya. Jadi hudok mati toko bereng jo itu bereoniku didok imana dah ngadong ya Jisamsu dah ngadong Coca-Cola. Ibu tu itu do bisuk na doi. Ay mulai tu orang ni dah ngadong balik na hinna. Jadi na bisuk doi na. Jadi hudok kodang na bisuk ini ko. Saya mengatakan itu apa memang bisuk na sengoni? Kelicikan atau do konok kumajolo. Na catabi na kurang pas benar wakui. Ido molo tajaha di Jakobus 3 ayat 10 tolu sa ro 10 pitui adung do bisuk dua na siap banua tongau do na siap banua gijang. Na siap banua tongau ni makan mau totoi maon.
Kahisa-pisa mo, dangolo mardame, dangolo mengampuni, dang parholong, parhosom, parlate. Ido bisok na siya benutong ngaon. Dan ini sebenarnya yang berusaha terus kita pelajari dan kita hindari. Belajar do kita nasungonon. Alai bisok na siya benua ginjang ina, oh lo mardame, mau mengampuni, maka hulongi doh lanasin nai. Jalai do ikon tubuh honok tadi tonga-tonga ni persaurat tak lumubi di tonga-tonga ni kuriau. Ya, itu sebenarnya. Asa unang badabu hita tu na diguarin waing bisuk na diguari songon na idok ni hatabataki ijuk di para-para hotang di parlabian na bisuk na punahata na oto tu panggadisan. Jangan yang seperti itu. Manang unang badabu hita tu na idok na tua-tua ikon beku dohai la sadapotan. Oh tidak harus seperti itu. Ya, jadi ini yang terjadi sekarang. Dan suku malo ina, ale malo-malo maho ina. Dan suku pistar, alai pistar-pistar maho, alai boy do cenderung do hono tamajo tu nasopas juga. Menjadi do honoku dan di bagasan integritas ibana mangulahoni. Alanido di hamu amanami inanami kita saluhutna na pungunwang di tonga-tonga tahun di minggu siangon. Bagaimana kita mampu kita memereng otangan ni hatani debata tu kita, ya begitu sempurna nyaman ya bagas na pinajong-jongna begitu lejatnya si panganon na dihidakon ibana tu kita markite hikmati jaladiot tak kita nuaeng na parpudi didokon ayat onomi tadi ko kamuma akka na niang roha asa mangulu hamu jala ihutu tamuma dalan hapat tason. Ini mulu na tuai holan tulu do didok na tuai tuau. Mungkin tuak kana poso mungkin berguna na perjulu ingot waktu. Na paduahon unang terlibat to di hepeng. Na patuluhon unang suguruham. Tusit tua lumobi ya unang terlibat to di hepeng bottom modo hepeng ya apalagi pilihan na paduahon ingo waktu unang terlibat to na paduluhon unang suguro kam tu parhalado tu situa ala situa do apa itu dohonokku semacam ayat emas do dia atanai labuha. Itu bagian di hikmat doni dokon na itong. Molo dihalak batak tong diguari ditoi patun hangeluan tois hamaguan. Itu. Dan itu benar. Makanya di tonga-tonga di huriatan di parguru malua di sidi itu sempat itu silabus dan adong pelajaran di si holena gulung isi secara gereja, perjanjian lama, perjanjian baru, pengetahuan isi Alkitab, ya. Doholan nasing nai akaido hubereng di silabus di parguru malua. Sekarang saya masuk kenapa? Etika. Maaf saya mengatakan, nahurang tong dihita. Waduh. Etika, moral. Ya. Kau najar honot tado etika tu anak kota. Asam beritika nasida dijabu. Saya yakin doh honok gudang doh kada dana kodang di boto ise mang beruna isi tulangna. Ise hula-hulana, ise na beruna. Boha bersikap tu son. Itu. Itu bagian di hikmat tong di pangulaun siganu pari. Patun hanguluan tois sama guan. Ay memang melopat tuduh hita tu dia pehita. Biasanya saya jumpa ngado hita. Di bahasa Indonesia makanya itu setabi Anda sopan, kami segan. Ya. Nampai adong narahai di angkot ni Medan sudah aku dibayar di Gijang nai kawan tinggal kawan curiga jalan terus hanggu tong dang pasi ti kawan tinggal kawan curiga jalan terus angkot tu si penglimu mai ya asal hubereng angkot narahai do naraku ya. Ya, kawan tinggal kawan curiga jalan terusin. Ay memang setabi pengalaman ni supirido rai naruaku ti. Ay mungkin itu ti. Ay mangu marsiambilan nama.
Ini, dongan, alay mulunungan tu pangomongan ya, hadang dongan ini, seperti ini, ya. Apalagi di partikian yang tahun politik di HGBP, kira-kira seperti itu. Maul mangatu sih, karena punya integritas ketinggalan doi, apalagi natubuk tang monangi, ini, apalagi seolah serpongan nanuk kami, dangan monangi. Hidup narai dong aparhelado, tung naburju mamang utuaw naruaku ya, amang kok di sini di Serpong melulu inna, lah masuk amang kawan-kawan amang sudah pada pergi amang inna, ngapain pergi diku? Itu kan amang seperti ini katanya calon, ya, pergilah amang sekali-sekali inna. Ama terhujalong amat tom mulai ti mamang berarti hulong doroham mangidaw niku. Jadi na udah di memang apa mungkin dohonok ta menjutok kana sosongon tuak kana tubuk-tubuk enggak mungkin tertutup pintunya untuk itu kecuali diganti sistemnya. Mau lo tetap dope sistemi dohonokku na burju pasti talu. Ya, kecuali adong kasurungan na manang tangyang na marlipat-lipat tuan wagijang. Kira-kira seperti itu. Mana tabereng diso? Di habu mana minan? Bagaimana kita mewujudkan ini? Sekali lagi dohonokku. Dihita halak batak pesat tabi maca takas do taringot tu hikmat. Taringot tu nak hapat tason. Taringot tu hato bohon. Jalajar konot ta dulu mau bitak kanak koton. Amangin. Dan ini yang kurang sekarang. Ya, di tengah-tengah do konotku pergeseran nilai do ketidakpastian nilai nueng. Lumobi di sudut no poso. Kita ajarkan hikmat nasihat dewata. Lumobi taridai di persoalan area-area kada danakon. Mulu tabereng kita sungguh-sungguh prihatin. Nanti ngabuhingo do sa tabi otik nai maju marcerita bapakku adokyado dongan ni ibotokku. Itu akabri ya. Alai asal hudul di Jabunami sayang kak mapakna. Apa sa tabi makatai bapa nahinan. Ya. Yang kak pakna bapa makatai. Asal hudul selalu angkat kaki. Jadi iparoho bapa dohorwa 3 hari hupu dongani puang sia dunang dongami ceyang kak do pakna ina. Pangiduaku unang bei di hoito. Ya, jaladang bubero tu jabo bena dokom baina. Saya mengatakan, mulu na tutu itu sangat sensitif dia kena semua ini. Ya. Itu. Anggur di partikio sono setabi asal mamalo, asal pistar, asal tibo pendidikanna, asal mamora, ido duaeng di sanjung-sanjung natoras. Ido nare mulak dongat tuhuta. Ya. Pasta baru murak matong, dong aku padita rupani. Ya. Badong apa dito mula ini true story, mula matok paditaon, dengan lengkap ibarat tong marbatik, marlengan panjang. Horas sinangin na, horas sinna dingin do inat tahun. Alay holan ro helana parbia cukai, marcelana pedek doi markaus-kaus singlet. Hamu do yamang tubingin. Yamang teh matre do tong naruaku. Jadi ini true story. Ya tapi markana dang apa songoni alay dohonok kumajolo. Bapak di tapang marlenga panjang puang marbatik takas rapi. Ya hormat horas sinang inna. Horas inna. Alam buha, aero kepeng dipedita, orang kepeng dipedita. Ya, semua ini mobil nabi mobil lah, ya suara melebihi kecepatan. Hidu dah, motor huyat di baru suara melebihi kecepatan do ya, 5 km naik nang marsermon ngabutuan nau, malah bolong sudah kenal pono, butak, aro paditatain na, adong do memang positif na, ya mulunwang senyap dang dibotokan habutuan marisabi. Ya, mulu toriboto, enggak bersiap ngaropa di tatabe na. Ya, ala bocor sudah kenal po. Nah, hudak di si satabi ma dia kamu kena toras nami, jangan seperti itulah. Ade, mulu diberi orang satabi, ya. Isi nang helai inna kan upamana sondare dong aku. Basu terge buang amang tay tapi satabi hamia kapat dito burju-burju gudang. Ya. Mulu suaro mulu arung akana sede-sede di. Molotong pay botong muna, adong na songok kami, rata-rata berjuru hubereng, dengan membela diri. Nanti seda-seda dong may. Alay, mulut pangmuna pinasesede song ini, bapak penon. Ya. Jadi na hudok di si, molisuk kuno pamana. Pengalaman ni dapola hudok kon Mr. X may narahay. Begitu getir dililay. Alabuha, suami na, padita. Sampai tu polisi.
Dang butu si. Inna. Ay bahasa dang butu si. Ado kya dole nyon inna. Isi parbiacu ka inna. Ngaji. Udah ko sa tabi mo lo tunaguran na kana songoni. Ini benar ali ko kamu man na marah hadu paditon na mar cerita na sopas. Ini benar mang. Molo isu kamu noni sido paditai. Saya akan kasih tahu lapatan na bagaimana sekarang penghargaan ni Jolman Wang dihatubokon, dihaburjuon, ya dihapat tuno, dihapat tasan, nuaing ranking papiga humain wain. Alai setai molo dibereng songon na suksuk, songon na rapi, songon na jigis, atar tusido gudang pandangan ni Jolma di partikia sunengon. Alanido dipaingot tita setabi, aido bagian ni hikmat dotongi, bagian ni hikmat. Nah tapi setabi adong do na rapi na berhikmat, adong do honok kumajolo na mora na berhikmat, na burju na rendah hati do na sing. Dak sude do honok kumajolo na tubuk pamana pahian na lapatan na sederhana gabi mana na berhikmat belum tentu. Nanti belum tentu. Ya, olu na pugusilah oto. Ya, ngauto dak kamar minggu muse. Ya. Terakhir muse. Mati masuk neraka. Ya. Bunuh na sohonite. Ale yang gue disot takas di son rikok nai hikmat nasian banua gijang alai rumus na disot naking marbona doi sian parsauran dohot di bata di bagasan Yesus Kristus. Ibana do habisuho dihita ay merhita ibana do habisuho ni di bata nal di tonga-tonga ni parsaurata. Jale do ipistel naking. Ido epistel na susitnya dan ibangsoi. Habisuhon na sasitong na ima makaporsyai. Jesus do mual ni habisuhon, mual ni hapistaran, mual ni parbinotuan, hapatason, haburjuon, integritas, dohot, lan nasing na. Di sini kualitas kita. Yang orang lain meninggalkan sekarang, apalagi na di Guari Kristen Progress nuang di Partika Sunengon, kita sekarang dohonot ta, itu tidak benar. Ikon di Yesus do, ikon di parsaurat do, di tangiang, ya, di koinoni, di komunal na songonon, dak sukup pola di luar, apalagi akan apa sebulung, di parsaurat, di tangiang, di ulaun na dia, doa kau ulaun di tonga-tonga di huria, hidup patuduh kita tong orang-orang na berhikmat. Amin mulia tema di Tuhan, parsauran nami di bagasa katam, pengutuk kami. Hodo jala sasada hodo na hutuju kami. Sajupang nami bagas na takas, bagas na pitu tiang na pacang-pacang na. Martudu-tudu tuhodoy. Dihodo mual, hapistaran, habisuon. Tuhodo kami marhapuruson. Di bagasan anak mo di jupak kami, molo porsia kami, mangulu jala mangula di bagasan Yesus Kristus Tuhan kami. Ido sasitong na bagas na sumikop, jala ido si panganon na tumabo di ngulu nami. Nuaing di otak ko kami, aka nahurangan di roha. Luas mahami manguluyot tangami. Say padaw siya kami niyang ni roha. Ay sudido kami digora hatamon. Naoto do kami, di aropammo. Ala nirikot kami. Asa marparsauran nomuli kami. Na duminggam mo si ay parsaurad dohot to di siro jupang nami habisuhon na siya banua gijang. Jalo jupang nami may marhite akapangalaho nami hari-hari. Sa di homa ruas mon na ronwang di minggu jam 11 pasu-pasu namulak tubagas na pasu-pasu mo na dong pergumulaman na leodong mo solusi na marsahi Tuhan. Lehon mahamalumod di tikina na di bagas nabi dohot na di rumah sakit pe. Bahkan mula dong diantara kami nuaing naro na pungunuaing na beribadah di minggu siangon na hurang sikop kesehatan na. Hagugun ni hikmat, hagugun ni huwaso na siya ko. Oma, pasahaton majaman nuaing pamatang na dohot to di na. Sa sikop jupang na hamalumon na siya ko. Pasu-pasu kami sa luhut na. Say taruhok kami to kaulaw naman na maragami.
Sabuy kami marlas ni roha. Manang naahape na hubulus tami di gulo namin suka dohot dukape. Naing huparha topot tami. Hodo na mga lihon gugu. Dohot pasu-pasu. O di ko mahuria mo Tuhan. Aka ruas mo, aka naposom, aka naposobulong, aka parahladom sa luho na tahe. Manomonomo aka namuli dito nga tungan ng ulo nami. Lumobi di huriam hakapepe serpongon. Amen. Tapapungong mga piliata, maredeta.
bata manami na di panua kicang kodo haruruan ni salohot. Sileho-leho na tingkan doho na solibasa na mauliutus. Hupasat kami masih nilhun mitu kami pilihan nami tuho say calo may kabe uap na kucus di colom. Paso-paso mitila ramuti asuh parhasi ang kami pilihanon patipulkon harajaw mo di tunga-tunga ni huriam doho di portibion. Bukai maruh nami marhite-hite tutim. Asalam hutada kami kudang ni silihulihon mitu kami. Asalam kir-kir kami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali amanami na di banua kicang. Say pinarpadia magkuar. Say ro maharajan mo. Say saut malo menderoham di banua tungaon song na di banua kicang. Dekon matu kami sadarion hanguluan siapa hari. Sesama dosa nami songon panisa nami di dosa idongan. Namar dosa tu kami. Unang kami tugihon tu pangoncunan. Palu ama kami sian pangago. Di pasu-pasu jala di rambut Tuhan di bata maho. Di sodako Tuhan di bata mabuhin Tuhan jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan di bata mabuhin Tuhan jala di pasorhon madamina tutodim. Amen.